Yeah. Nabandi just guys. Just in Jaboma. Ndia? Just and I'm being in a mukudaba. Yeah, I'm ready. Yeah, I'm analysis. Oh my boy, I was standing with you. I'm busy. I see a pronunciation of hotel. Makane cool and don't go to Nagura. The hotel in the Yatu. Yatu, and how many Munabadra after 1982. They were dead. Come after 1982. Or mass at women and bedroom the bomber after 2017. Ndama is the hotel manager. Say you could very this another just you are now hotel owners. When you got to do Gerege and yeah. I'm busy with my what I see me doing the Run. I'm busy. My owners of property, high value property. When I say cannot come from money in America. Also, the Jedi. Show me you wouldn't know what my house is. The Vakanya went on that in the Ganga. Kanga, you get several is going to buy the hotel. One can is into Funikira. Command this was going to follow me and try that for my hearing at Makalata one beach. Nay, did not think how young going to get here. Hearing you many name of Vetera. The current board. Number of Vetera, chair of one presentation. Kena on the bit of secretariat, Kena on the bit of YCB, Kena on the bit of Nico. Then I young. Would you know Indian? Differently when I just information you're waiting. You're one here. This is an easy. But the going to have a noise in a visa. Ile mavesi my MP to salary ndi kwagona majedo nena makagona nisando kugona kuti anvetesebe mlodi hoteme inagulidwa liti inagulidwa chifajani inagulidwa ndombo nokwanira kuti anoti business iyi ndiyo pindula business uchitika rumana ya ndeni fulo kozele net. Okay, ndipanga mwa changu fa video sindifakaira ndipanga mwina vata awiri kapena atatu fankani ndeitali koma mwena muitsatire chifazo mongopanga alleged corruption or chani obanda kuinvestisa nkhani because beze kuti mugendani yala umuntu woti sana yakwe kama ukumva pamenepo chifukwa mbiri no panopo mwalo zakale zala koma wakuti kwatchedwa maina chachikulu ndoti mvetsetse bwino mva fund zinthu zitatu zimene tikuyenda tizimvetsetse za fund choyambirira fund ili ndi secretariat ndi anthu amene amagwira ntchito onesesa kayembesedwe ka fund. Secretariat imene ndinene kuti pa mid level. Secretariat mapanga report to board which makes the decisions of where to invest or disinvest or wherever to invest the monies that are people you are contributing for your pensions. So board imene is made up of 12 people. Those 12 people are called trustees. Trustees have a board chair and a vice board chairperson and have different committees. So far, the committees that I've heard are investment committee and the inaja ndaiwa koma nalemba the it has to do with legal and governance. I think so. I think that's the board. Yeah. So my body and the 12 kuli makomiti. Makomiti yo abangidwa soma chair kumeneko. Makomiti wali ndi siyana zimene nazipanga. Ndika nkhani ya hotel makomiti amene alofunika kuti adziwe ndawiri. Investment ndi legal. Tamvana kabene. Yeah. Then China, sorry, never change chofunika lero mchidziwe. Chikuti musi mwa body mwa secretariat, mwa fund managers. These are the institutions that advise and invest on behalf of the fund. So kuti fund ndi tinene kuti ngati ndi cash, ndi ndalama pena pake. Noma zikabwera, zimapangidwa invest. Zikabwera. Pakuti mwezi wesasa mudwa pension. Komanso employer mapanga contribute ndalama zija. Nenda mama mudwa zikafika kumene kuti sizimafikira kuti zindi account inde ku FDH komanso sizimafikira kuti basi account zongokhala. Zimakhala kuti zindi anthu amene amazipanga mani kuti ziwere kuti. Ngati bemenda vetselera twine, mwina ndofuna kuzajija some breaking things down, but basically this happens to the money. So these guys advise the secretariat who then advise or inform the board. So these fund investment managers, Ajina Nico, Ajina Old Mutual, Ajina Naiwa Tina Kojan, yeah, mini. Ndi Continental, yeah. So, ngani yonena kuti I'm not getting my dates straight because I'm hearing ambili. But prior to January of 2024, there had been conversations between Nico and the fund and Yusuf Investments, who owns Amaris Hotel. Kuti Amaris Hotel was the marketing kutu Google Sergeant Watch. After COVID, they hit a nosedive because they were not patronizing the business, so they wanted to sell. Nico being a fund manager and then kutoke tichione chintu chikodi chikuzibwetsera
phindu lotani nanga sintrama zimafunika dzichulukana phindu lake likhala lotani ndenadzo itsafa ndoti pali chinthu ichi pansika afa ndi secretariat amene secretariat inapanga advice board kuti pali chinthu ichi board ndo achimangeni bisi tuone kuti kodi zinthu zake ziyenda bwanji nkhani ndikudwa koma nkhani yaitali ningofa ndopatseni background kuti tifike pamene tili lero ndiye aniko anapanga ma processes zonse mpaka na ofesika kuti ayi ndithu apanga haya ma consultant ena amene amayangana now. I want you to understand pali zinthu ziwiri zimene anthu ma consultant ajana ayangana. Panali asset value, asset meaning building chishipi ya nomadi chishipi ya amarelo sinna kagoneko, but this time around I have to business manager tizipangira ndaba ndipo meeting wasabo masitiko kuti chat chimechi amangana asset ichi kuti value yake ndi chani ndikunali ena amangana noti business yakaribo hotel mashop ali mukadimo ndava ndi mashop ali mukadimo value yake ndiyo tani. I hope now pamene patavetsitsana. These are two different things, but they're very, very important because both their valuations, according to the chair who was presenting yesterday, were approximately, by the time they made the initial consultation, that is 2023. I think it's 2023. It was 83 billion. Koma 83 billion ija. According to the chair presenting yesterday, Mr. Nyirongo, ananena kuti council Nyirongo pepani, ananena kuti zinthu zima gulitsidwa pa discount. Ngati kuti kumuchosera ndipo chosera napo figure imene nakhangati ndi yafa ino imene inapangidwa arrive kuti anthu wa initial sale imene ankafuna agulitsane ndi fund inaipa 47 billion. Ndiri kuchoka pa 83 paja muchotsere pa 47 ndibenga keleta koma lesikaketa mmanja nacho tsanda mazambira aboma tinakati gombo chipa and upanga zifambiri mungova ngona kwanje unjisangena ni Alex you see muko ine na vetse fa mbiri makota kubozera ndo ambiri kadaleka nikatujenda abanga zimene zija waniko uyu amene anabweretsa kuti pali chinthu pasika anabwerera mu December wa 2023 kwa support ifeyo mene tikuonera chinthu chimusagule ubene expert opinion yawo chinthu chimusagule choyamba chinthu chikuti mudzamangere realize ndalama zanu zinoenda kupanga investor mu 47 kantengo ndizambiri kwambiri zaka zambiri kwambiri 36 zaka zambiri kwambiri anabereka ndithu zifukwa zokwanira zonenera kuti ifeyo tikuona ngati musagule msatero kupangitsa kuti board itakumana pa 17 January 2024 ndeni mene mulisunge chifukwa ndimeka vuta kwambiri board itakumana tsiku limenelo inapanga zovuti ndisagule koma minutes abiti kimene boma makama minutes kumene umalemba present members and decision ya board ulide minutes ona bana sowa minutes abiti kimene ngabena sowa ndabani pathu ndipangeni mapato oselelolo tipange move on koma nkhani ndiyoti ndiyayikulu kwambiri. I think Malawians were not angry enough. In fact, I think Kumalawi, that's why people get away with anything. This deal is showing us that you can get away with anything as long as you have money and you're connected. But let me give you the gist. The old chairperson of the board told the Public Accounts Committee ku Parliament kuti meeting ya 17 inachitika ndipo so ma board members amene meeting imene yoyo analimo mu Parliament mu meeting ya jani ku Parliament yo ndipo anafu so takula ku meeting sinapange anthu ndivomera kuti napanga ndipo to sena kugeza tisapitirire nanga ma minutes anapita kuti board chair akunena wakaleto akunena kuti ine ndikukhulupira kuti nasaina koma ngati sina saini ndinapempha secretariat kuti kodi sitingaitanetso anthuwa kuti anthu angovomereza kuti izi zinachitikadi koma so mbono kuti zimenezo zinachitika pali kalata ndithu yoti board imalembera aniko kwauza kuti ife ngati board malingana ndi malangizo mwati paso tisapitirire ife tapanga chisankho sitipitirira mukuimva nkhaniyo ka umboni woti body inakana kuchita kulemba kuti ife tinakumana pa 17 January pa 17 January pamene niko tu inapanga presentation mu December inadziwa kuti mzenseziyenda January pamene aitana ku board kuti akapange presentation masana ake asiku lomwero board inakumana extraordinary amaicha extraordinary ndekuti si imene uchitika kuma pachitika changu extraordinary ena anosazibweza anozofunika mpange extraordinary meeting mwana mukakumana ndi abeaje kuti mpaka chiti mukaita nemwe makha extraordinary meeting
imemba ka extraordinary sinali meeting yoyenera kuchitika koma yachitika chifukwa cha circumstances nde body inakumana pa 17 koma ma minutes ndi amene anasowa sakudziwika kuti ma minutes anaenda bwanji. Ineto nkhani ndofuna muyifutsatire bwino musamveza mmaluwa ndiye body apanga chisankho mpaka naye ilembera Niko. In fact body inayuza Niko kuti ndipo ati munatipangitsa kuti mpaka natilipire ndalama zochuluka ndithu ku mu consultation imene iyo titigule hotelo mutibwezera ndalama chifukwa ndalama zetu sikuti body ndi ndalama zo ndi zanu body ibeke nakalikose body ndi ndalama zanu zimene amakudula ni zicha ndalama zanu nde body inawuzani kuti izi ndalama zathu mubweza nangasi timene kugula chinthu ndeti mati ya tikugwitsa ntchito ndalama zoti zatibwezera phindu koma zaoneka kuti palibe phindu metalandire Niko mutibwezere zathu Niko inavomera so tibweza soiza kuti Niko inaona kuti basi pali bwino mpaka na Niko kuvomera kuti Fedi takupangita kulowesani mu business yosayenda tibweza ndalama muzimva nkhani muno bwino chifukwa mbiri no semba vesera koma zinakhala kuti wakuti utapanga chiti munakakhala live 4 hours pasopo yeah ndinotsi ine dinali serious March 2024 akuti family imene ndi pamene pali mafunso ambiri meeting imene akuti OPC Office of the President and Cabinet inaitana controlling officer ndi chair wa investment committee wa body ndi chair wa body koma chair wa body kunalibe ku meeting imene yoyo timverani koma ndifuna anthu amene anayo meeting imene muamvese chifukwa pamene pagona nkhani ku meeting imene chair wa investment committee amene ati ndi Boyd Hamera controlling officer wa body komaso chair wa body ndanoti kunalibe anaita ndo OPC kuti OPC akuti tamva mphekesera kuti muna kwa hotel akuti mukupanga pull out ndipo ati bangasu zikukhala bwanji. Now I'll take you back because this is according to all the body chairperson, but the current body chairperson acknowledges that such a meeting took place. In fact, it took place in Nzuzu. Inachitika ku Nzuzu. Ali kunachitika ma floods ku Nzuzu ndiye chana pitoka endera. Apita kumene kuja SPC Madam Colleen Zamba anaita na anthu ameniwa awiri wande kuti controlling officer amene ndi bwana wa secretariat ndi chair wa investment. Zikumveka kuti mupanga pull out bwanji akuti ifeyo ndi advice mana tipatsa Niko taona kuti tisapitirire hotel siyo gwira ndi mpamene bajawe species ndo kumaka kuti munoko hotel kupanga su ali munakanga mwampanga chikole mpamene tu director wa legal services of OPC amene panopo ndi current body chairperson anali meeting imene yoyo anafuso ndi pasa ma documents sukhala bwanji zinaenda bwanji kuti mpaka naye akakheni mphamvu yota nina ura wanga su mwamva peno ku meeting ikuja anthu ajana joka uyu wa chair wa investment pamene mpamese novesesa chair wa investment I think ndo nakapanga report ku board kuti OPC inatitana I think it was made through the secretariat kuti OPC inaitana ndi to board ndipo communication imene bwa uchoka umene ndioti the board should still pursue the deal because there's the litigation awaiting kuti because of it court koma board inamenyetsa mkhongo pamwala kuti ifeyo sitimangopanga decision ifo choti zatikomera kapena unanga kuti opsheza ife timapanga based on expert opinion ndithu tamenyetsa mkhongo pamwala kuti sitipanga zili nkati mwa ndime nkhani ili ndima actors ambiri koma ine ndikuthandizana kuti muitolere bwino chifukwa matha kupanga investigation niyo kampeza koma anapanga like picture boyfriend wanu ndi ndani koma mena akapanga comment ino investigation memata na ino investigation imene data ndi muvesera akuti ngati mwandime board inamva sochokera kwa fund manager wina Continental kuti iyeyo sakuona kuti ndi chinthu choti chikhoza kupitirira udili omwe jama lisija koma Continental yemweyi sabusija wa banki ina banki imeneyo ndi imene Yusufu anakatenga kungongole kuti amangira mali koma Continental anabwera board uzanena kuti
ineso ndikuona ngati tipitirire ndi body inamuza kuti you can go ahead chifukwa ife ngati body timamva malangizo ochokera kwa inu ne ma expert ife sife ma experts, we are not investors, so you can go ahead and make your own investigations. In fact anamuza kuti upange ma investigations ako koma report ya Continental body imene unena yakalekale sinamveko chifukwa body term yake inapanga expire katamva pamene 2024 term ya body inapanga expire. Body imene inapanga December 17 January term yayo inapanga expire mu September of 2024, either August or September of 2024. Pamene poponde anthu mumvetsetse body imene inamenyesa nkhwako pomwe sitipanga invest even after OPC itawuza kuti mupange investment imene term yawo inatha mwachidule nthawi yawo yogirira ntchito inatha koma anthu amu body imene mwasunge mayina chifukwa abwera zambiri zikuchitika anthu ambe mukugona. Ndakuza ne I'm trying my best to finish because I have things to get done. Anyway, so board yapanga dissolve. A new board was appointed. I don't know who does the appointing, but it's a rigorous process from what I'm understanding, because there was a scenario now after this board the chair kamba panga presentation yagali kuna body imeneyo OPC inalemba kuti anthu amene ayikidwa mbodi imeneyo kupanga represent the employer, meaning boma sana mwechidole ngati OPC ikwakana OPC judge inaenda kuti ikwakana anthu amene ndiye pachifukwa chimene chikunakhala ngati kuti kufande kuja kulibeko body kwa chaka nkati mwa ndime kufandi kulibeko body Yusuf amalemberabe ngasi yeyo ngati kuti wagwirisida chinthu kuti bayi matikugula ngasi kuma ino chitika decision bayi matikugula Yusuf akudabota kwaba palibe chikuchitika akuti mu March wa 2025 kulibe body controlling officer namulembera Yusuf imene timaicha commitment letter inenda lemba commitment letter ndikugwira ntchito kuboma commitment letter umalemba ngati kuti ife mutilo ine commitment letter imene lemba kuti ife mutilole kuti ndithu pa bill imene mwatipasa for meeting imene zapange mutilole tibwete zapange ndithu tikutsimikiza kuti tizapereka ndalama nde hotel anyama titola ukapanga meeting ija ife tipanga meeting je tisanalipire kulibe kukhodo isipetapereka pakapita nthawi commitment letter ija ya hotel mabwana nauzana kuti munapaza panga meeting bill yanu ndi munatuza mupereka ndalama itu khulupirireni mwachidule commitment letter ndinene koma I do not think ndi chimozimozi ndi commitment letter ifa commitment letter iyi akuti Yusuf ananda commitment letter kuchokera kwa controlling officer amene ndi principal wa secretariat bwana secretariat umutsimikizira kuti wetu deka tikugula mungolo palibe body principal officer way according to current body chair akurata bena ku meeting kuja kuzuzu unewa solo meeting kuna chief of staff wa president kapanda nkaka meeting na anthu mabigi koma meeting me kulibe record kulibe kuma minutes I think inokhanga kuti ad hoc ngati kuti meeting yodi yongochitika malingana ndi zimene SPC wamva za usu principal officer mini according to the current chair akuti ro anapanga ngati kupanga position kuti SPC akhoza kumpasa promotion selo ikadusa mwachidule ine ndikuona ngati ndimene ndali motivation kuti amulembe Yusuf kuti iwe tikugula dikira body ngolowa the SPC yapanga ngati kuti dissolve body kulibe body controlling officer naye akupanga mayankho ndi Yusuf kena controlling officer anaza mulembe Yusuf tikuma tikunoko kulibe ko body ndipo so body yo izadikira ndithu pa valuation imene inapereka niko asset managers nenamu imene yo mwachidwe mekhani zimene choncho tikale September kunapangidwa body ya nyuwani body imene inapangidwa chisankhosana chitiki chifukwa anthu ena mfamu kangati zinthu za DPP MCP sizo chisankho izi za mabody sizazipani ambiri mufuna mlowese pozipani palipo zipana PM achakwe asiyeni
aba mumve nkhani za body chifukwa ambiri you are conflicted mukuona ngati zikukhuza chipani chanu izikukhuza ndalama za pension sizi chipani kaona ambiri muli conflicted tisayankhire mwina za chipani chanu nyankirani za ndalama zanu pano ndi mahotelo owners ndiye ichanieja yapangidwa constitute body ya nyuwani kunazapezeka kuti chisankho chachitika boma la Lowalina SPC wa nyuwani anaphwasula mabodi onse ndi pamemba nayi kusamvana pakati pa controlling officer ndi new body chairperson naiwala new body chairperson anasanduka unja anali ku meeting ya mumali chakunzuzu uja director of legal services uja mu body ya nyuwani anapezeka kuti kwachitika chisankho amusankha kukhala body chairperson anapangidwa nominate ndi kuti the employer ndipo mpaka anasankhidwa kukhala the current body chairperson ndipo anakhangala pali kusamvana pakati pa controlling officer amene analiso ku meeting yomweyo ndi current body chair malingana kuti I think controlling officer was under the assumption kuti nangasimu body aphwasulidwa ndoti body iyi means yaphwasulidwaso koma according to ndoti ndi legal experts ito anthu tikunena apa asikuti anthu oti anapita ku school kapanga za law si anthu oti basi every gym and jai kamangotenga kumene anthu ophunzira uyu sanapanga si legal opinion pamene avuziwa kuti ayi body iyi si iphwasulidwa nawo kumaphwasula mu body wonse iyi ndi body yapadera dera koma mbwe ndilimbikire ine ku body man ndikafikeko chifukwa panopo ndikuzipanga follow ndasanduka expert I think it's good munthu kuzopanga bora ngokhala ndi chidwi sorry I digressed pepani munthu mungenda zambiri koma ndengoti muganize relationship imene panthu awiri wawanda kuti sili yabwino chifukwa wina kunena kuti nakutesani wina kunena sana titesi mpaka ndizinapangisidwa kuti meeting yoyambirira ya body imene njitike inakanika kuchitika msiku lake if there was a misunderstanding on whether the board was supposed to meet or not but eventually the board met and ku meeting imene ndikumene kunapangidwa introduce into issue ya Amaryllis hotel yathu yokondedwa ku meeting imene ndikumene kunapangidwa introduce issue imene and issue imene inapitisidwa ku investment committee okay ndayi imeneyo chair of investment committee anali vice chairperson wa board amene representative of Ministry of Finance amene ndozina lawo sinakumbukire koma anali pambali pa a chair kind chair board ati pambali pawo amadi anali oyimira Ministry of Finance employer amene aja anali a chair investment chair investment yeah naiwala I do not know kumbano I think pamene panende kwena ndipangebe clarify koma uyu ndikunena kuti controlling officer anapezwa imisidwa ntchito ndi board resolution I think resolution ya meeting yayo inali yokuti uya kuti sokoneza kwambisa chitika zake ndiye mwe isama analemba ma commitment letter umuze Yusufu Timogula amene Yusufu akugwisa ntchito kuti atipange su msayiwale ndi board inampanga ngati kuti fire kumuza kuti ntchito ya uma balingana ndi kuchenjera kwako ndiye mwe isama amapembe SPC promotion kupanga replacement amene anatenga investment chair wa body ya kale ahamera ndame anasanduka to controlling officer wa secretariat mwachidule ahamera ku decision imene inapangidwa ndi board ya mu January analiko board ya 2024 analiko anamva nawo kuti tanosi tigula iwo ndikusankhidwa ndokukhala controlling officer maimva controlling officer wachani wa secretariat kamene kwa kanga ndabalika ndiye yani makamba za chair wa investment anali vice chair ndikuti wa Janet wa board ndakuti nkati mwandime iziso zinazika tu nazika nkati mwahini akuti board chair ananena kuti ndi mmene zinthu zimayendera zikusonyeza kuti a vice wa akakapanga chair ku investment committee zizikangada ni ma duties awiri nakasindi vice chairperson ndekuti yeye ndi presiding officer kabe kwaje zokumbo chive
akapanga chair ku investment committee kuja zikanga kuti ali ni ma positions awiri nde chair anaphwasula ma committee anaphwasula ma committee ndikwauza anthu ava WhatsApp body kuyuza pa WhatsApp ndaphwasula ma committee anyuwani ndi awa ndikunasankhidwa investment chair wanyuwani mwachidule pamene ambaye mafunso kuti soka munaphwasuliranje koma chair anapereka ndithu reasoning yokuti even iye ngati body chair samene kupanga kupezeka makomiti fanda kuti zizikangati zili conflicting mwachidule pali maku discontinuous ine koma chair ni mamuvesesa ambiri I think isi mamuvesesa current chair ambiri yeah ndiye uyo anali wa ku Ministry of Finance ndakuzana chair wa investment akuti kumiti nyawo yambirira ndi anthu ena umene kwa makamaka opanga represent teachers union ndi wina wa side wako employer koma sana nene bwino ndaiwaso zina lake koma wazindevucha wazindevu ndi wina anena kuti iwo wanaona kuti zinthu zikudabwisa chifukwa choti body yakale ina akana kale samafuna kupitirira ndi purchase iyi koma anali part of the investment committee. However chairman masintha kwaika anthu mu committee ena iwo sana bwereza ku investment anambala musama ndokuti sokuza na tikukula kwa hotel iwo the last time the head of it ndi mene anali mu investment committee. According to chair resolution imene adutsa ku board yo khudzana ndi kugula kwa hotel. According to the current chair inali yowauza investment committee to proceed in pamene mwina anthu tili mmasamba koma chair kunena kuti resolution mwachidule kugwirizana umeona chitika mu board unali yowatuma investment committee ndaiwala date kanga 27 October inali yowatuma investment committee kuti akagule osati akapange kafukufuku koma akagule akamaliza kafukufuku yakagule mwamva apange kafukufuku ngati re-evaluation nangasina mwina panga evaluation yake continent inapanga evaluation yake ndi akapanga akasonkhanisa makafukufuku apeze wina swanyola apanga kafukufuku wake akapanga kafukufuku investment committee ikagule pamene mwina anthu simukumvesesa kuti nanga bwanji zimapezeka kuti maboard members ena kunena kuti zoti inagulidwa anakamvera kusalima chifukwa choti wawo ngati board anavomereza kuti investment committee yo ikapanga kafufuyo ikagule ineto ndimene ndazimvera sine lawyer koma no ndimene ndazimvera muhearing chifukwa ambiri pamene pokhanga kuti tabalalika ndine kwenda bwazo kuzaipa ngati gist chifukwa ambiri mwina munozo mabosa ngati ine ndi investment chair akuti pamene anapita no secretary koma kuja kwauza I am guessing ende kuti a controlling officer mana panga contract procurement kuti kukufunika munthu azatipangire desk research mwachidula dzaone malipoti akale malipoti atsopano ma financial flows a hotel atipangire report ya nyuwani yoti ifeyo tigwiritse ntchito pa decision yathu tikugula ndibwerere pambuyo ndakuza ku komiti aligo inapatsidwa makalata chamene mbali sufuti ndo panganisuwa aja ndo komiti aligo mu fund moja mu secretary muliso legal in-house legal counsel legal services manager kamatero amene tsika nokongola kwambiri ndipo mukamvera hearing ya secretary kuti muidzo buli munoti fund imatani chifukwa ambiri mwina mungomva fund ena femina contribution nati ndiyo chipo koma yano ndi ambiri takamvera no fund imatani akuti in-house legal counsel ananena kuti ineyo ndikuona kwanga ma-committee entities are not a binding agreement. They are just a commitment to do the purchase, but we did not commit any money, we did not agree, there was no draft agreement or jani. So titapita ku court nkhani tikozoka wina even if so far tipanga su tikozoka wina akuti anaita naso legal opinion ina so inabwa pamene munandinena zomwezo kuti inuyo ndo mutapita ku court chimene mwina angakakuze na court njoti mwina mubwezereso fundira mazake za maloya koma no mulibe mulando kuti mukayankhe waukulu mwamva ndipo zimenezi zinapititsidwa ndithu ku board I do not know kuti zinapititsidwa liti koma board inodziwa even with that fact board now nabe kuti they should not miss chances of being sued. They anaona kuti iwowa
awupange satisfy Yusufu. Ina nimene kuzonera ile omukwana kwanga. I'm not a lawyer. This is my own opinion. I know not if I salimane ndi Yusufu. Yusufu ndingule. Maiva khale pamene asentha. Chifukwa wa investment anadoma secretariat kuti ipeze firm. Firm imene akapezedwa yoti pange evaluation. Mwachidwe desk research ifufuze kuti kodi ndalama ziyenda bwanji mwachidule. Firm imene ndi EMJ. Andi mukumangoseka EMJ runi madolo. EMJ ni machine. EMJ unena kuti inayuza ndithu ma calculations osiyana mafuso anabwera so ndithu kuti kodi contract EMJ ndapisidwa bwanji mwachidule procurement ndinaimba mafoni kwa ma service providers abemazi wakale kuphaliza ku EMJ mu bid ndimene apanga bid ndalama zochepa ndisaonjezere zambiri pamenepo mukhozo kwaonera ndiye EMJ uja assessment yake ata anapanga ma projections musaiwale 83 billion nakuzanija imagine kuphatikiza asset ndi business ndiye ma projections za EMJ anaika kuti hotelo ili between 115 billion mu chaka cha 2025 after 1 year after the evaluation yanza waja ili ba between 115 billion to 140 billion ndio maika 128 ngati kuti average tina kaigwa 47 pompacha ine ndikuona ngati atanabe masomphenya nkaona kufunika ma profits ku board to panga point well religious affairs ine ndikusipereka ine ndikayimirira atopephera ifa amona kusogolo akone EMJ nani kuti ndithu hotel is profitable anayipereka be ndithu zinthu tina koma hotel business is profitable mwachidule meyamba pangira presentation ya EMJ koma chachisanza kuti njoke inyanga njokuti iwo wana tumidwa kuti apange business evaluation eti business yankati mahotel koma iwo waso anapanga include valuation ya assets ndachifutati EMJ ndapanga include valuation ya assets panabwera mafuso kuti kodi inuyo ndinu value wa muzidziwa za valuation pamene EMJ ndinoti ife ndosife value ife ndongodziwa za business iyo koma ifaja ukadaulo wathu wa business iyo ngakai sife value because ogwetsa ntchito zimene zathana achita za value ningopanga masana ningokhala ngati apanga 1 + 1 2 + 2 EMJ ramene then njalo apanga 1 + 1 2 + 2 3 + 5 pamene afika 100 days pamene komiti nenota EMJ mukutisewera game tsopano EMJ ngeni murai inuyo zinthu simuzidziwa mukanoti munagwetsa ntchito masana zuka bwanji EMJ unoti ife ntchito imene napatsidwa ndimene nachita komanso fuso lina limene linakhanga kuti likuapangitsa jenga ma MP ndikuti EMJ contract inapatsidwa mezi kuonekeratu contract inapatsidwa kapena inauzidwa kuti ipange zinthu pa 10 November tisawe kuti board nakuma 27 upanga agree kuti investment should go ahead but 10 koma anasana sign contract anangopatsidwa ma terms of reference mwajua anangouzidwa kuti ntchito akwena igwire chonchi koma sana sign contract ndipo khanya mata machawa EMJ boona kuti anauzidwa kuti igwire ntchito within 10 days anaipangiratu mokuti according to secretariat EMJ contract inasaina pa 14 November contract ya igwire ntchito ndipo report ilose inatoka pa 14 November mukozodwala mutati mumverekani iyi bwino ngati mene ndadwalira ine koma ndinalemba kuti timvesesane chifukwa zinthu zofunika kuti anthu timvetsetse koma ndinomvetsetsa bwino tikozoloza gwiro fiti anthu sofunika gwiro fiti kazi kumveka pano ya ndakuti EMJ inapanga assessment yake ndikupereka kwa investment committee itapatsidwa secretariat inapanga raise ma concerns kuti ino chimene apanga EMJ ma differential kapati nakuti masamu agwisa ntchito sakumveka bwino chifukwa valuation ya 47 billion nchini nakuzanira 36 years kuti zabwezeta EMJ 128 jakuti ndi 18 years kukweza mwachidule business yapanga ma profit mwanza ngatoti business ikukula mwanza ngazanga business hotel ikukula mwanza ngazanga komanso pana izambi zimene ankhwa secretariat zokhuzana kuti komanso nafe tikumanga hotel yathu ndi nono izi sizikumveka ndoti kanga kuti ndima hotel awira amene panga competition koma una izambiri nkatimo zoti tita tikambe amndoti kamba the whole day
koma no nimafuna ndike kuti EMG analowa bwanji EMG analowa pene kuti anapasula ntchito tapange ma fast ndio anaivanga anthu mukafuna ma business valuation EMG is there, trust it. Zamwina property valuation simbali yawo koma ngati mukufuna anthu oti amapangaza changu ine ndikukhulupirira EMG akhoza pangenza changu fast time is money. EMG